Ziouv longc ndie maanc mienh. Haaix dauh ziqc ziouc maaih zuqc mietc, haaix dauh ginv zinh mingh zoux Ziouv, haih duqv yietc liuz nyei maengc, siang-ziangh maengc caux buangh mienh maengc. Yesu se njang zuqc lungh ndiev nyei mienh. Haaix dauh zipv ninh yaac sienx kaux ninh, yiem hmuangx cuotv ndie njang. Haaix nyei njang, Ziouv heuc mbuo zuqc hmuangx ndie njang, bun mbuo maiv yangh hmuangx nyei jauv, mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz, mbuo zoux Yesu nyei zorng-zengx. Tin-Hungh paaiv mbuo zoux zorng-zengx, mingh mbuo maanc mienh zuqc goiv hnyouv, buangh yietc zungv zoux nyei zuiz, nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Ziouv duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo goiv hnyouv sienx Yesu. Mbuo zoux Ziouv nyei zorng-zengx, mbuo zoux jangx-ziuh hmuangx nyei dorngx. Oix zuqc yiem puix sienx Yesu nyei mienh, mbuo cingx haih zoux Ziouv nyei zorng-zengx, bun lungh ndiev mienh haih duqv buatc jangx. Ziouv heuc mbuo zoux hmuangx ndie njang, bun mbuo maiv yangh hmuangx nyei jauv, mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz, mbuo zoux Yesu nyei zorng-zengx. Ziouv heuc mbuo zoux hmuangx ndie njang, bun mbuo maiv yangh hmuangx nyei jauv, yie zoux Ziouv nyei naamh nyouz, yie zoux Yesu nyei zorng-zengx. Mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv. Ih zanc mbuo maiv dungx tuix baac. Mbuo horpc zuqc sienx wuonx Ziouv Tin-Hungh, maaih sienx fim yiem dingc Yesu. Jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux Ziouv nyei hnamv, maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh. Ninh heuc mbuo yiem mienh yiem hmuangx cuotv daaih bieqc jangx, bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv, ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc jaax mingh nitv fatv Ziouv, aengx maaih deix corc jaax tuix bouc. Mingh leih go Tin-Hungh, mingh leih go zien leiz, corc mingh baamh zuiz zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, jomc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. caux yie yiem. Yie buangh hnyouv oix gan Njoux Ziouv Yesu, buangh zuqc kouv naanc yaac maaih gamh nziex. Buangh kouv hnyouv mun ndongc haaix yaac laengz diex, weic zuqc maaih Singx Lingh orn yie hnyouv. Maiv gunv ndongc haaix in yaac laengz hlo nyei, weic zuqc nqa'haav baengh orn buangh nzengc. Diex mun maiv gunv zuqc goux fai zuqc daic, maaih hnoi duqv taux tin-dorngh njien-youh. Tov meih mbuo daaih sienx Yesu, kungx Ziouv haih bun siang-maengc. Meih corc oix zuqc ndongc haaix lauh, maiv dungx ngaih lauh, zaux haih piatv ziangh hoc. Ih hnoi Tin-Hungh heuc meih nzuonx sienx ninh, kungx ganh ginv sienx Yesu zoux Ziouv yiem maengc. Mbuo maiv hiuv jangx hnoi nyei sic, mbuo maiv hiuv ganh nyei maengc. Mbuo kungx haiz maaih ih hnoi hnangv. Ih hnoi Tin-Hungh heuc meih mbuo goiv hnyouv. Ih hnoi Tin-Hungh heuc meih buangh nzengc zuiz. Mbuo domh zuiz-mienh haih zipv Ziouv, Ziouv Yesu. Yie mbuo jiu-baang mienh hnamv meih mbuo, oix meih mbuo sienx Yesu ziouc duqv yietc liuz nyei maengc yiem Ziouv Giduc, mingh yiem tin-dorngh yietc liuz nyei dorngx. Haaix dauh gengh maaih sienx Yesu, wuov dauh gengh mingh deic nyuoqc. Ginv Yesu se ginv tin-dorngh, maiv dungx ginv dorngx, maiv dungx piatv qangx ginv, maiv qiex maiv qangx, maiv ziangh hoc haih ginv. Jiex dangh wuov zanc Tin-Hungh nyei en jomc mi'aqv. Tov meih mbuo daaih sienx Tin-Hungh, kungx Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Mbuo daaih zipv Zaangc Diex nyei hnamv, yiem Ziouv Yesu, yiem Ziouv Singx Lingh. Ih hnoi liouh jiex taux yietc zungv zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yie mbuo jiu-baang mienh kuinx meih mbuo, goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Ziouv Yesu. Longc zuiz nyiemv Ziouv, longc hnyouv sienx Ziouv, duqv Ziouv fangv zuiz caux Ziouv horpc hnyouv. Da'yietv Bide mv buonv sou naaiv bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh ninh mbuo buangh jienv kouv naanc, fai mv lauh oix zuqc buangh zuqc kouv naanc nyei mienh. Mv deix kouv naanc, kuonx naanc, zuqc mienh zuqc hungh jaa hoic, zuqc mienh ging-borqc, zuqc mienh zoux doqc, mv gunv ninh mbuo buangh haaix nyungc sic orqc, weic ninh mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mv baac ninh mbuo yiem naaiv baamh gen, ninh mbuo benx kaeqv mienh, ninh mbuo benx yiem caamx baav yiem naaiv baamh gen nyei Yesu mienh, weic ninh mbuo mv guei baamh gen, weic zuqc ninh mbuo zoux sic mv hnangv baamh gen nyei mienh. Ninh mbuo zuqc baamh mienh hoic ninh mbuo. Bide ninh fiev mv zeiv fienx oc, kuinx ninh mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, oix zuqc souv wuonv, oix zuqc zoux cing-nzengc yiem orqv nyei lungh ndiev, oix zuqc zoux njang yiem hmuangx nyei lungh ndiev, oix zuqc zoux kuv sic, zoux longx nyei sic yiem waaic nyei mbu'ndongx. Ninh kuinx ninh mbuo hnangv nor nyei aqv. Liuz Bide yaac mengh mengh nyei njaaux taux duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh oc, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux oc. Mbuo oix zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux sic bun cing gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Tin-Hungh mienh maaih mbiuv nyei weic zuqc mbuo siang-yungz jiex daaih naaic, mv zeiz gorngv mbuo sienx ninh Tin-Hungh hnangv, mv baac ninh mbuo heuc sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh aah, mbuo zuqc zuotc, zuqc ziangh, zuqc zoux sic hnangv Tin-Hungh. Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Naaiv mbuo buatc taux mv gunv gorngv mbuo sienx Yesu mienh aah, mv gunv gorngv mbuo yiem nyei deic-bung naaic, deic-bung longx fai deic-bung ciouv, maaih haaix setv, maaih haaix nzangc hungh jaa, mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo haih yiem, mbuo haih hlo yiem haaix norm dorngx, baac taux Tin-Hungh zuangx mbuo nyei naaic hnangv nor, weic mbuo oc mbuoqc Yesu, mv gunv gorngv mbuo yiem haaix norm dorngx, mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh nyei. Hnangv zinh ndaangc mbuo buatc taux ninh mbuo zipv mv zeiv fienx nyei mienh oc, ninh mbuo oc, ninh mbuo Ging-Sou gorngv heuc ninh mbuo zuqc mangc dingc Yesu. Ninh mbuo zuqc buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, ziex nyungc kuonx naanc, mv baac ninh mbuo zuqc mangc dingc. Se gorngv ninh mbuo mangc dingc Yesu, ninh mbuo mv mangc ninh mbuo sic nor, ninh mbuo buatc Yesu hlo, buatc ninh mbuo sic faix. Ninh mbuo mangc taux, mangc dingc Yesu, mangc taux tin-dorngh, mv zeiz mangc taux minc zinh nyei sic, minc zinh nyei jauv. Mv gunv gorngv sienx Yesu mienh aah, ih zanc mbuo zuqc kouv naanc, zuqc buangh ziex nyungc kouv, ziex nyungc sic mbuo buangh zuqc nyei oc. Dongh mbuo buangh zuqc mv deix sic naaiv, mv haih beiv taux dongh mbuo haih duqv dongh yiem wuov yietc liuz yiem tin-dorngh nyei. Weic naaiv ninh fiev mv zeiv fienx daaih kuinx taux dongh mv deix mienh. Mbuo borqv jienv hoqc taux oc. Ih hnoi yiem naaiv Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 11 yiemc mingh taux 17 yiemc. Ih hnoi yie hoc dauh mbuo gorngv taux gorngv sienx Ziouv nyei mienh, sienx Ziouv nyei mienh yiem maiv sienx nyei mbu'ndongx. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo haiz yiem mbuo nyei ga'hlen, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo deic-bung naaic maaih mv sienx nyei mienh. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv haaix ziangh hnangv nor zoux yiem mv sienx nyei mbu'ndongx. Sienx Ziouv mienh yiem maiv sienx nyei mbu'ndongx. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 11 yiemc mingh taux 17 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih fai mbuo nyei m'zing laaix deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic. Yie an jienv i nyungc nzaangc oc, nor mbuo haih doqc haaix nyungc nzaangc duqv nyei. Yie doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv oc, mbuo mv zuqc koi. Ninh hnangv nor gorngv oc, 11 yiemc ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung nyei kaeqv mienh. Yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Meih mbuo yiem maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic. Hnangv naaic se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic sic nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux nyei kuv sic. Taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. Weic meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv, maiv gunv benx domh ziuh hungh, weic zuqc ninh nyei lingc gauh hlo jiex, yaac oix zuqc muangx jien fouv nyei waac, weic zuqc hungh diex orn jien fouv daaih dingc zoux dorngc nyei mienh nyei zuiz yaac ceng zoux horpc nyei mienh. Tin-Hungh nyei za'eix se oix meih mbuo zoux kuv sic dangv jienv hngongx nyei mienh gorngv nyei pa'li pa'laaix waac. Meih mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh ziouc oix zuqc hnangv bungx nqoi nyei mienh yiem nor. Mv baac maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux haaix nyungc waaic sic. Oix zuqc ziangh jienv zoux Tin-Hungh nyei nouh. Oix zuqc taaih dauh dauh mienh. Oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, yaac oix zuqc taaih hungh diex. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo sai mangc muonc Ging-Sou orqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Yie mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx yiem naaiv norm baamh gen. Yie mbuo oix zuqc zanc-zanc bun Singx Lingh gunv jienv yie mbuo, bun Singx Lingh goux jienv yie mbuo, bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac zanc-zanc zoux dang, bun yie mbuo haih mangc duqv buatc jauv. Zaangc Diex, bun yie mbuo mv guei baamh gen, bun yie mbuo mv daan gorngv mv guei hnangv, mv baac mv dungx hanc baamh gen nyei jauv, bun yie mbuo sienx Yesu nyei mienh mv daan gorngv yiem mv sienx mienh mbu'ndongx haih zoux dang, mv baac zuqc zoux longx nyei sic, zoux kuv sic benx zorng-zengx, zoux benx jangx-hoc, benx advertisement, bun taux ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv Ziouv Zaangc Diex, weic zuqc ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo haih buatc sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh yiem yie mbuo ziangh nyei maengc, yiem yie mbuo zoux nyei sic, yiem yie mbuo gorngv nyei waac. Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih haiz meih nyei waac, bun yie mbuo haih hiuv meih nyei waac, bun yie mbuo haih ei meih nyei waac. Zaangc Diex, ih hnoi yie mbuo gapv zunv juangc jienv buoqc zaangc meih. Yie mbuo daux gaux Ziouv nyei waac. Yie mbuo baaux Ziouv nyei waac. Yie mbuo duqv doqc Ziouv nyei waac. Ih zanc yie mbuo yaac douc Ziouv nyei waac, bun jiu-baang mienh mbenc jienv ninh mbuo hnyouv hnangv longx nyei ndau-touv nor, a'hneiv nyei zipv Ziouv nyei waac, yaac a'hneiv nyei mbuoqc Ziouv nyei waac, weic bun ninh mbuo duqv haiz liuz, ninh mbuo dorh daaih longc yiem ninh mbuo maengc liuz, ninh mbuo yaac haih jorm hnyouv nyei dorh Ziouv nyei waac mingh douc bun taux mienh. Zaangc Diex, maaih ziangh hoc bun ninh mbuo longc Ziouv ninh mbuo nyei nzuih douc. Mv maaih ziangh hoc, mv maaih qangx nyei, bun ninh mbuo longc ninh mbuo nyei maengc zanc-zanc gorngv mengh Ziouv nyei kuv fienx. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 11 yiemc mingh taux da'3 zaang 12 yiemc, gorngv taux yietc joux waac. Mv joux waac naaiv mbuo mienh nyei waac heuc mbuoqc nor wuov joux waac. Yiem baamh mienh oc, yiem mbuo naaiv baamh gen naaiv, baamh mienh naaic mv kangv mbuoqc. Mbuo gorngv taux mbuoqc mv joux waac nor, aqc duqv bun ninh mbuo nyei. Yesu mienh naaic, mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa weic zuqc mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Ninh gorngv oc, weic zuqc ninh mbuo benx, weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa jien fouv. Ging-Sou gorngv camv nyei oc, yiem naaiv Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 11 yiemc taux 17 yiemc naaic, lengc jeiv gorngv taux naaic. Mv baac yiem naaiv Bide Sou yaac gorngv taux mbuoqc ziex nyungc nyei. Ninh gorngv mbuo yaac zuqc mbuoqc gong-ziouv. Yiem Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 18 yiemc taux 25 yiemc. Mv daan gorngv mbuoqc gong-ziouv hnangv, mbuo zuqc mbuoqc, zoux auv nyei mienh zuqc mbuoqc ganh nyei nqox yiem jaa oc. Mbuo gorngv taux Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'7 yiemc, mbuo zuqc mbuoqc yiem jaa. Liuz yiem Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 18 yiemc taux 12 yiemc naaic, mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh. Mbuo buatc taux ninh gorngv camv nyei yiem mv deix naaiv, yiem da'2 zaang mingh taux da'3 zaang naaic gorngv taux mbuoqc wuov joux waac. Mbuo baeqc fingx mienh mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa. Zoux auv mienh mbuo zuqc mbuoqc ganh nqox. Zoux gong nyei mienh zuqc mbuoqc gong-ziouv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh. Mbuoqc joux waac Janx-Meigaa waac heuc submission oc. Mbuoqc joux waac naaiv mv zeiz gorngv aapv zoux nouh. Mbuoqc naaiv mv zeiz gorngv mbuo zuqc aapv oc. Mbuo mv haih gorngv Ging-Sou gorngv heuc meih mbuoqc yie, meih hnangv naaiv gorngv mbuox meih auv, aapv meih auv, mv zeiz oc. Mbuoqc joux waac naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx Yesu mienh mbuo mbuoqc se weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zoux auv nyei mienh nor, mbuo mbuoqc mbuo nyei nqox nor weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mbuoqc Tin-Hungh liuz, mbuo muangx Tin-Hungh waac, mbuo mbuoqc mbuo nyei nqox. Se gorngv mbuo nyei nqox zoux sic daaih puix duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, gauh hungh hec bun mbuo mbuoqc. Daaih hnangv hungh jaa nor, Ging-Sou heuc mbuo sienx Yesu mienh mbuo mbuoqc hungh jaa. Se gorngv hungh jaa longx nyei hungh jaa naaic, bun mbuo gauh hungh hec mbuoqc. Gong-ziouv longx naaic bun mbuo hungh hec nyei mbuoqc. Yiem naaiv lungh ndiev oc, maaih hungh jaa mv fih hnangv. Maaih deix hungh jaa gauh longx, maaih deix hungh jaa gauh waaic. Maaih deix jien fouv longx, maaih deix jien fouv waaic. Maaih waaic nyei hungh. Yiem naaiv bun mbuo mangc taux maaih waaic nyei jien fouv fai hungh jaa corc gauh longx deix mv maaih hungh jaa jien fouv. Weic zuqc se gorngv mv maaih hungh jaa jien fouv, mv maaih nyungc lingc nor, mienh ei ninh mbuo ganh hnyouv hanc zoux orqc, nor gauh fatv waaic nzengc aqv. Mbuo buatc hnangv domh jien nyei ziangh hoc nor, mienh ei ganh mienh ganh hnyouv zoux aqv, lungh ndiev waaic nzengc. Mbuo buatc taux yiem mbuo deic-bung naaic, mbuo buatc mienh ei ninh mbuo ganh hnyouv hanc zoux, cuotv daaih buov mbuo nyei laangz aqv orqc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, mv daan mbuo gorngv taux naaic hnangv orqc, mv baac sienx Yesu mienh mv gunv gorngv yiem haaix norm deic-bung, maaih haaix nyungc, haaix setv, haaix nzangh hungh jaa, ninh mbuo oix zuqc ginv mbuoqc Tin-Hungh. Weic zuqc ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh liuz orqc, nor ninh mbuo mbuoqc dongh mv doix-dekc Tin-Hungh, dongh hungh jaa nyei lingc leiz, dongh mv doix-dekc Tin-Hungh nyei waac wuov deix. Sienx Yesu mienh naaic mbuo duqv bungx nqoi yiem zuiz oc nyei hatc maaz, yiem zuiz buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev. Liuz mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei nouh. Mbuo buatc daauh doix Aa^ndam oc caux Haawaa. Mbuo buatc oc, Saadaan nduov ninh mbuo, weic ninh mbuo mv oix mbuoqc Ziouv nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor, Tin-Hungh gorngv yietc zungv biouv nzueic nyei nyanc duqv nzengc. Mv baac mv zungh naaiv mv dungx nyanc weic zuqc haaix nyungc oc? Mv zungh naaiv weic zuqc bun mbuo ginv muangx waac, bun mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Mv baac mienv daaih nduov, Saadaan daaih nduov ninh mbuo gorngv, o, naaic daaih Tin-Hungh mv oix bungx nqoi mbuo, mv oix bun mbuo hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc, hiuv duqv longx sic daaih Tin-Hungh oix gunv jienv mbuo. Mv zeiz gorngv goux jienv mbuo. Mienv hnangv naaiv daaih nduov ninh mbuo, mbuo nyanc liuz mv daic lorqc. Tin-Hungh gorngv daic mv baac mienv gorngv mv daic lorqc. Ninh mbuo muangx haaix dauh oc? Ninh mbuo ginv muangx mienv, ninh mbuo daaih nyanc, ninh mbuo daic. Weic naaiv Baulo gorngv weic yietc dauh mienh baamz zuiz, mouz laanh benx zuiz-mienh. Weic Yesu zoux horpc, mbuo mouz laanh haih duqv siang-ziangh maengc se gorngv mbuo sienx kaux Yesu. Bide ninh mengh nyei gorngv oc, Yesu mienh mbuo hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor zoux, yiem mv sienx Tin-Hungh mienh mbu'ndongx, hnangv mbuo hungh jaa dongh mv sienx Tin-Hungh nyei hungh jaa mbuo hnangv haaix nor zoux. Mv sienx hungh jaa nyei jien fouv naaic ninh mbuo hnangv haaix nor zoux hoic mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem norm baav deic-bung naaic mv fih hnangv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv nor ziangh yiem naaic mbu'ndongx. Se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nor, mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo nyei jien fouv hnangv haaix nor, mbuo haih ziangh horpc Tin-Hungh. Ninh gorngv eix leiz hnangv, dongh ninh mbuo fiev nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo hoic sienx Tin-Hungh mienh. Yiem m'gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo dorh sienx Tin-Hungh mienh mingh, dorh mingh an jienv wuov ndiangx buov daaih zoux dang lungh muonz zanc. Mv baac Bide gorngv heuc oix zuqc mbuoqc ninh mbuo. Dongh ninh mbuo mv gorngv daaih mbuo jangx Bide ganh zoux nyungc zeiv orqc. Ninh mbuo gorngv heuc mv dungx mingh zunh kuv fienx. Bide gorngv, yie mv haih muangx meih nyei waac, yie zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac zunh kuv fienx. Se gorngv hungh jaa jien fouv gorngv heuc mbuo mv duqv zoux nyei haaix nyungc doix-dekc taux Ging-Sou, mbuo zuqc muangx Ging-Sou. Mv baac ninh mbuo gorngv nyei mv doix-dekc Ging-Sou nyei, mbuo zuqc mbuoqc ninh mbuo, zuqc muangx ninh mbuo. Yiem Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 11 yiemc mbuo mangc muonc jienv mienh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung nyei kaeqv mienh. Yie ziouc kuinx meih mbuo maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ganh nyei hnyouv hanc zoux kungx caux lingh wuonh mborqv jaax hnangv. Mbuo mienh nyei Ging-Sou naaic qiemx zuqc faan camv, qiemx zuqc porv camv nyei oc. Bide gorngv nyei se hnangv nor, yie nyei gorx-youz aac, yie oix orn mbuo nyei hnyouv. Yie oix kuinx mbuo, oix gorngv mbuox mbuo, meih mbuo se Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Tin-Hungh hnamv meih mbuo, fai gorngv mbuo duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh. Janx-Gikc nyei waac naaic hnangv nor, hnamv nyei gorx-youz maaih leiz gorngv mbuo duqv Tin-Hungh hnamv nyei mienh, weic zuqc mbuo duqv njoux nyei mienh, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo benx Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Zien naaic mbuo ganh nyei maengc naaic mbuo mv zic duqv Tin-Hungh hnamv. Mv baac Tin-Hungh orqc, weic Yesu Giduc, hnangv Da'nyeic Bide Sou da'1 zaang 17 yiemc, weic Yesu Giduc, weic mbuo sienx Yesu Giduc, weic mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo zuiz-mienh mbuo mv zic duqv Tin-Hungh hnamv mbuo orqc. Mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo weic Yesu Giduc, weic ninh nyei Dorn, weic Yesu nyei hnamv, weic Yesu nyei cing-nzengc maengc, weic zuqc mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Hnangv naaic orqc, mv gunv gorngv mbuo haih buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo baamh mienh naaic da'yietv jiex nyungc mbuo cai taux naaic Tin-Hungh mv hnamv mbuo, mbuo sai buangh zuqc mv deix sic. Zien sic nor Tin-Hungh hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Baulo ninh gorngv jienv mengh nyei yiem Lomaa Sou da'8 zaang. Weic Tin-Hungh nyei hnamv, sienx Yesu mienh mbuo zuqc zanc-zanc jangx jienv mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ganh norm deic-bung nyei kaeqv mienh. Mbuo zuqc jangx jienv maaih eix leiz gorngv mbuo yiem nyei baamh gen naaic mv zeiz mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx se tin-dorngh. Hnangv mbuo mienh baaux nzung nor, naaiv norm baamh gen yie mbuo yiem maiv lauh. Yie mbuo nyei biauv se yiem wuov tin-dorngh. Hnangv naaic orqc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei yietc liuz yiem nyei dorngx se yiem wuov tin-dorngh. Ih zanc mbuo zuqc hnangv nor yiem, yiem naaiv baamh gen naaic. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv wuov zanc mbuo yiem wuov jiex sunx orqc, mbuo daaih Meiv Guoqv deic-bung, hnangv nor mbuo yiem sunx mbuo zuqc hnangv nor zoux. Zorqv mbuo mv muangx ninh mbuo nyei waac, mv muangx hungh jaa nyei waac orqc, yiem wuov sunx mbuo zuqc mienh ndiqv cuotv sunx fai mbuo mv haih zoux sou daaih mv duqv daaih Meiv Guoqv deic-bung fai mbuo piatv mi'aqv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Hnangv naaic yiem naaiv baamh gen orqc, ih zanc mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux bun mbuo mv piatv. Naaiv jienv nyei ninh gorngv nyei, mbuo se benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, yiem caamx baav naaiv baamh gen hnangv. Ih zanc mbuo yangh hepc nyei jauv. Zoqc nyei mienh yangh mv diuh jauv, aqc duqv yangh mv diuh jauv, mv baac mingh taux dorngx nor, gengh hnamv maiv zaaic nyei kuh yiem nyei dorngx. Hnangv Hipv^lu Sou 11 zaang da'8 yiemc taux 16 yiemc gorngv nor. Yiem ganh yiemc Ging-Sou fih hnangv nyei orqc. Yesu gorngv mbuox mbuo zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, lorz duqv buatc nyei, zoqc nyei. Weic naaiv ninh gorngv taux mbuox mbuo oc, weic naaiv Bide kuinx sienx Yesu mienh maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Weic mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, mbuo zoux nyei sic yiem baamh gen oix zuqc mv zuangv baamh gen nyei baeqc fingx nyei mienh. Hnangv naaic maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, yiem naaiv baamh gen naaic, mbuo mv haih zoux hnangv baamh mienh zoux nyei sic. Cing-nzengc joux waac eix leiz hnangv nor oc. Cing-nzengc naaic maaih leiz gorngv mbuo zoux nyei sic ganh nyungc gorx, mbuo lengc gorx caux naaiv baamh gen nyei mienh. Weic zuqc baamh mienh hnangv nor zoux nyungc zeiv oc, hnangv mbiauh daic yiem wuov ndoqv torngx jienv njiec, mbiauh nangh oix zuqc ziouh wuom gan jienv ndoqv faaux. Baamh mienh camv nyei ninh mbuo hungx jienv ndoqv njiec nor, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc gan jienv ndoqv faaux doix-dekc ndoqv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, mv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux oc. Ganh nyei hnyouv hanc zoux naaic haaix nyungc? Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc caux 24 yiemc porv mengh gorngv ganh nyei hnyouv hanc zoux naaic haaix nyungc. Ninh hnangv nor gorngv, Baulo ninh gorngv, mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv: zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, laanh nzorng laanh benx win-wangv, nzaeng jaax mborqv jaax, mueic jieqv qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bungx nqoi, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh, diuv nquin, gapv zunv zoux waaic nyei sic lo haaix. Naaiv deix waac gorngv mbuox jiex meih mbuo nyei. Ih zanc yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Baulo hnangv naaiv gorngv oc, za'gengh zoux Giduc Yesu nyei mienh wuov deix, zorqv ninh mbuo baamh mienh nyei eix, dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix zoux nyei caux hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv ding liuz ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Mengh gorngv fai, yiem naaiv mbuo buatc Bide gorngv mbuox mbuo heuc mbuo mv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux weic zuqc mbuo benx tin-dorngh baeqc fingx. Baulo tengx mbuo porv mengh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux naaic haaix nyungc bun mbuo buatc duqv cing nyei. Ninh gorngv taux gorngv weic zuqc haaix nyungc, weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo siang-yungz jiex daaih naaic, mbuo zorqv mbuo nyei hnyouv hanc nyei naaic ding jienv ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Ziouc mbuo maiv leiz mbuo buatc taux fangx hnangv nor nyei, mbuo daic yiem mbuo ganh zoux oix zoux nyei, mv baac ih zanc mbuo ziangh weic Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo daic weic zoux zuiz nyei, ih zanc mbuo ziangh weic zoux Ziouv nyei. Sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, doix-dekc taux Ging-Sou nyei waac, dongh doix-dekc taux lingh wuonh nyei jauv caux lingh wuonh mborqv jaax. Mbuo mienh waac gorngv hnangv nor, lingh wuonh haaix nor mborqv jaax? Gorngv taux lingh wuonh mborqv jaax naaic, doix-dekc haaix nyungc dongh dangv jienv bun mbuo nyei lingh wuonh mv haih hlo, mv haih wangc siangx. Maaih mienh camv nyei oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei sin nor mbuo haih goux longx nyei camv nyei oc. Mv baac mienh camv naaic mbuo mv haih goux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv. Yaac gorngv heuc mbuo mv dungx sueih mbuo nyei hnyouv hanc. Zuqc hnyouv hanc naaic doix-dekc taux lingh wuonh nyei jauv. Hnyouv hanc naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv nor, hanc nyei jaax. Hnyouv hanc nyei jaax naaic gengh mv hungh hec mborqv. Mbuo naaic maaih ziex nyungc mbuo haih mborqv duqv hingh nyei. Mbuo nyei, mv nyungc naaic ninh gorngv taux mbuo lingh wuonh nyei jauv naaic hnangv mborqv jaax nor oc. Maaih ziex nyungc naaic mbuo haih mborqv duqv hingh nyei, mv baac hnyouv hanc nyei jaax oc, hnyouv hanc nyei jaax naaic aqc duqv mborqv duqv hingh. Weic zuqc baamh gen maaih ziex nyungc nduov buo baamh mienh hanc. Cuotv liuz mbuo bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac gunv jienv mbuo nyei maengc, mbuo mv haih hingh jiex hnyouv hanc nyei jauv. Mbuo aqc duqv mborqv duqv hingh. Cuotv liuz mbuo daaih nitv fatv Ziouv, duqv Tin-Hungh fioux mbuo, duqv Tin-Hungh zanc-zanc gunv jienv mbuo. Mbuo mienh nyei waac gorngv bun Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv nor, mbuo mienh waac hnangv nor faan daaih gorngv wuov oc. Cuotv liuz mbuo zanc-zanc hnangv nor naaic, cuotv liuz mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo mv haih ngaengc mienv nyei hungh, Saadaan. Weic zuqc Saadaan naaic, mienv nyei hungh naaic, ninh hiuv duqv haaix nyungc dongh mbuo hanc jiex nyei, haaix nyungc mbuo hanc jiex nyei, haaix nyungc mbuo mau jiex nyei, ninh dorh wuov nyungc daaih nduov oc. Mbuo mingh ndoqv ziemx wuom nyei leiz wuov, yie mangc buatc i guanh mienh zueiz jienv wuov ndoqv oc. Yie hoqc taux mv yiemc Ging-Sou, yie buatc taux nyei fangx hnangv nor. Maaih i guanh mienh zueiz jienv i norm dorngx mbatc mbiauz. Buatc yiem mv bung mienh buatc ninh mbuo zanc-zanc ken mbiauz, mbatc duqv gorngv fungc aqv. Yiem mv bung mienh buatc ninh mbuo mbatc lauh gorngv maaih mv buatc duqv oc. Liuz zoux haaix nyungc oc? Juangc norm wuom-domh mbatc, buatc diux yaac fih hnangv nyei. Mv baac liuz nqa'haav haiz gorngv yietc nyungc mv fih hnangv, haiz mienh gorngv nyei ken gorngv, o, yietc nyungc mv fih hnangv, weic zuqc maaih deix mienh longc jauv-korngc mbatc, maaih deix mienh longc ganh nyungc. Mv nyungc mbiauz naaiv ninh mbuo gengh oix nyanc gorngv jauv-korngc mv fungc aqv. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Mienv nyei hungh naaic hnangv nor orqc. Diux naaic fih hnangv nyei. Ziex doic mienh yiem Aa^ndam caux Haawaa taux ih zanc ninh dorh mbuo cai, ninh nduov mbuo cai Tin-Hungh nyei waac fih hnangv nyei. Diux naaic kuangx fih hnangv nyei, ninh nyei koux yaac fih hnangv nyei, mv baac gaeng naaic ninh kuangx fih hnangv. Liemh mbuo hanc nyei orqc, caux yie hanc nyei, caux ganh dauh mienh hanc nyei naaic mv fih hnangv. Ninh dorh haaix nyungc gaeng daaih kuangx jienv meih bun mbuo orqc, mbatc mbiauz nyei fangx naaic gengh buatc hnangv nor gengh nqaengc nqormv fungc aqv. Mienv nyei hungh naaic ninh hiuv duqv mbuo hanc nyei haaix nyungc nyei. Haaix nyungc mbuo mau nyei dorh nyungc daaih hanc mbuo. Maaih ziex nyungc naaic ninh hiuv duqv mbuo mv haih nduov duqv mbuo, ninh mv dorh daaih nduov mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux yiemc Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, ninh gorngv, liuz da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 12 gorngv, meih mbuo yiem naaiv, mbuo yiem maiv sienx nyei mienh nyei mbu'ndongx, kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo, gorngv meih mbuo se zoux waaic nyei sic mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv meih mbuo zoux nyei kuv sic. Taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh mbuo ziouc ceng Tin-Hungh. Mv deix ziex yiemc naaiv camv yie longc coc camv weic zuqc naaiv joux-joux waac qiemx zuqc porv mengh nyei. Mv zeiz nor mbuo aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Bide ninh kuinx sienx Yesu mienh, ninh gorngv mv dungx, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo yiem mv sienx nyei mienh nyei mbu'ndongx, kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc ninh mbuo orqc, weic zuqc mbuo zoux Yesu mienh nyei zorng-zengx. Hnangv wuov diuh nzung mbuo baaux nor, jiez gorn mbuo baaux nor, mbuo zoux Yesu nyei zorng-zengx, mbuo zoux ninh nyei witness. Zunh kuv fienx naaic hnangv nor, Yesu paaiv ninh gong-zoh, paaiv ninh sai-gorx mbuo mingh gormx lungh ndiev zoux ninh nyei zorng-zengx. Hnangv naaic mbuo yiem mv sienx mienh nyei mbu'ndongx orqc, weic zuqc mbuo zoux Yesu zorng-zengx, mbuo kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Mv sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo zanc-zanc mangc jienv, muangx jienv taux sienx Yesu nyei mienh zoux nyei sic nyei. Ninh mbuo yaac lorz qangx daanh sienx Yesu nyei mienh nyei orqc, weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv jienv. Se gorngv ninh mbuo daanh meih mbuo orqc, maaih leiz gorngv ninh mbuo lorz qangx daanh mbuo nyei. Hnangv da'yietv Bide Sou da'faam zaang 16 yiemc, da'feix zaang da'feix yiemc, Bide mbuox sienx Yesu mienh, mv dungx zoux sic bun qangx mv sienx Tin-Hungh mienh haih daanh meih mbuo. Mv baac zien sic mbuo hiuv duqv nyei, zien sic mbuo hiuv duqv nyei, mv gunv orqc mbuo haih zoux longx nyei sic, mv baac maaih mienh haih ginv daanh mbuo nyei. Mv baac se gorngv mienh daanh meih mbuo nor, Bide gorngv nyei eix leiz naaic, bun ninh mbuo gorngv daanh mbuo nyei mv zien, mv zeiz zien taux mbuo nyei maengc wuov nyungc. Gorngv mv zien nyei, mv dungx zoux waaic sic bun qangx mienh daanh meih mbuo. Mv baac se gorngv mienh ginv daanh meih mbuo nor, bun ninh mbuo gorngv naaic mv zien taux mbuo nyei maengc. Bide ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv taux sienx Yesu nyei mienh. Ninh gorngv naaiv naaic, mbuo mienh nyei waac naaic gorngv daaih ganh nyungc, mv baac janx nyei waac ninh gorngv, mv dungx bun qangx mienh orqc daanh meih mbuo. Nor maaih eix leiz gorngv mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo orqc, mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc zoux nyei sic, zoux longx nyei sic nor. Ninh gorngv aqv, longx nyei sic naaic haaix nyungc longx nyei sic? Longx nyei sic naaic yiem Janx-Gikc waac naaic maaih eix leiz gorngv nzueic. Nzueic nyei jauv, horpc nyei jauv, zingx nyei jauv, zien nyei jauv, zaqc nyei jauv. Naaiv mv daan gorngv yiem nzuih gorngv cuotv orqc, mv baac yiem maengc ziangh cuotv daaih. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo hnangv nor ziangh, maaih mienh haih daanh nyei, mv baac mv zien hnangv nor taux mbuo. Se gorngv mv sienx nyei mienh mbuo daanh, mv baac ninh mbuo, mbuo buatc mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh mbuo haih, sienx Yesu mienh naaic maaih eix leiz orqc, daan sienx Yesu joux waac maaih eix leiz gorngv orqc, mbuo zoux longx nyei sic nyei mienh. Sienx Yesu naaic hnangv nor orqc, zoux longx nyei sic nyei mienh, weic bun mienh ceng Tin-Hungh, weic mbuo mv guei baamh gen, weic baamh gen dongh mbuo yiem caamx baav hnangv. Hnangv nor nor mbuo mv zeiz yiem naaiv baamh gen yietc seix. Hnangv zuqc mbuo ziangh mbuo nyei maengc orqc. Mv baac ninh gorngv eix leiz naaic, mv baac mv dungx bun, Janx nyei waac hnangv nor gorngv orqc, mv sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo maaih congx nyei. Mv baac mbuo mv dungx bun yunh ninh mbuo buonv mbuo naaic. Janx nyei waac benx waac-fangx naaic hnangv nor, maaih eix leiz hnangv nor. Ninh mbuo zungv mangc mv duqv qangx orqc, oix daanh mbuo, oix gorngv mbuo, oix kim mbuo. Mv baac mbuo mv dungx bun qangx ninh mbuo, mv dungx zoux sic daaih bun ninh mbuo maaih qangx hnangv nor kim mbuo. Ninh mbuo maaih congx nyei, mv baac ninh mbuo mv gaengh maaih yunh. Mv dungx bun ninh mbuo maaih yunh daaih dapv jienv congx buonv mbuo. Janx nyei waac eix leiz hnangv nor nyei. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo mv dungx bun qangx, mienh lorz mv duqv qangx oix daanh mbuo. Mv baac mv dungx bun qangx mienh daanh mbuo. Weic zuqc naaiv naaic hnangv nor zoux sic naaic, daanh nor ninh mbuo gorngv taux mbuo nyei maengc. Taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi, ninh gorngv mv dungx bun qangx mienh daanh weic zuqc mbuo zoux kuv sic orqc. Mv baac ninh gorngv taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi ninh mbuo oix ceng Tin-Hungh. M'deix mienh orqc, mv dungx bun qangx dongh mv sienx Tin-Hungh mienh. Ninh mbuo hnangv naaiv taux Tin-Hungh daaih hnoi ceng Tin-Hungh orqc. Mv yiemc Ging-Sou zuqc porv mengh orqc. Weic zuqc naaiv naaic maaih eix leiz gorngv naaiv naaic mv zeiz gorngv Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, daaih dorh sienx Yesu mienh wuov nzunc, taux m'hnoi naaic m'deix mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mbuo ceng Tin-Hungh, mv zeiz hnangv nor. Mv baac mv yiemc Ging-Sou naaiv maaih eix leiz gorngv taux Ziouv daaih wuov hnoi naaic se dongh Ziouv nyei njoux en njiec taux mv gaengh sienx mienh nyei hnoi. Maaih eix leiz gorngv se gorngv orqc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo yiem mv sienx mienh nyei mbu'ndongx, mbuo zoux kuv sic, zoux longx nyei sic hnangv. Mv sienx Tin-Hungh mienh mangc mv fam mueic mbuo, mangc mv jiex mbuo, daanh mbuo, gorngv doqc mbuo, mv baac weic zuqc mbuo zoux nyei sic bun cing gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo benx goiv yienc nyei maengc. Zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh nyei njoux en njiec taux ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc orqc, mv daan gorngv mbuo gorngv nyei waac, mv baac mbuo nyei maengc ninh mbuo haih buatc taux kuv fienx, ninh mbuo haih zieqv duqv kuv fienx yiem mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo zoux longx nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv zuov taux Tin-Hungh daaih wuov hnoi da'nyeic wuov nzunc ninh nor, ninh mbuo ceng, ninh mbuo haih ceng Tin-Hungh naaic weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Nzunc baav naaic maaih mienh ninh mbuo daanh taux mbuo orqc, mv baac zorqv ninh mbuo buatc mbuo nyei maengc doix-diuc Ging-Sou nyei, deix baav nor corc haih zieqv duqv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zoux nyei kuv sic bun mienh haih buatc taux Tin-Hungh nyei fiem-fingx fai Tin-Hungh juoqc setv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo caux mv sienx nyei mienh daaih fih hnangv nyei nor, maaih haaix nyungc ganh nyungc? Mv maaih nyungc ganh nyungc orqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Mv baac weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zoux ganh nyungc nyei, weic zuqc mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh. Baamh gen mbuo zoux nyei, baamh mienh mbuo zoux nyei, ninh mbuo guei nyei, mbuo mv zoux. Naaiv ganh nyungc hnangv nor, sienx Yesu mienh naaic hnangv nor orqc. Ninh mbuo se gorngv yiem wuov An^ti^okc Zingh ninh mbuo heuc wuov guanh mienh sienx Yesu mienh. Zinh ndaangc naaic mv zeiz sienx Yesu mienh orqc. Yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh ginv nyei fingx mienh benx I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh ginv nyei fingx mienh. Mv baac sienx Yesu mienh Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh. Mv sienx nyei mienh haih buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc weic zuqc yiem mbuo zoux nyei sic. Mienh mv buatc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc orqc. Naaiv naaic hnangv nor. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 13 yiemc taux 14 yiemc gorngv, weic meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh mienh wuov deix zungv, maiv gunv benx domh ziuh hungh, weic zuqc ninh mbuo nyei lingc gauh hlo jiex, yaac oix zuqc muangx jien fouv nyei waac, weic zuqc hungh diex orn jien fouv daaih dingc zoux dorngc nyei mienh nyei zuiz, ceng zoux horpc nyei mienh. Hungh jaa nyei gong naaic dongh naaiv orqc. Tin-Hungh paaiv nyei hungh jaa nor, ninh mbuo dingc zoux waaic nyei mienh, ceng zoux longx nyei mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv buatc hungh jaa hnangv nor zoux nor, mbuo hiuv duqv naaic hungh jaa ei Ging-Sou aqv. Mv baac zorqv mbuo buatc hungh jaa bouc zoux zuiz mienh, liuz zoux nor hoic zoux longx nyei mienh orqc, nor mbuo hiuv duqv naaic hungh jaa ninh mbuo zoux piatv Tin-Hungh liepc ninh mbuo zoux nyei gong. Yiem naaiv Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 13 yiemc taux 17 yiemc nor, yiem deix biaa yiemc Ging-Sou mbuox mbuo sienx Yesu mienh hnangv haaix nor caux hungh jaa jiu tong. Weic mbuo sienx Yesu mbuo zuqc mbuoqc nor. Mbuoqc naaiv, Janx-Gikc waac naaiv, ninh gorngv hypotasso. Naaic mbuoqc joux waac naaic maaih eix leiz gorngv dorh ganh faapv jienv orqc, hnangv zeiv nor, hnangv nor eix leiz naaiv mbuoqc hnangv nor. Meih maaih i kuaaiv zeiv orqc, hnangv nor orqc. Mbuoqc naaiv joux waac yiem Janx-Gikc waac naaic, dorh mv kuaaiv daaih faapv jienv ga'ndiev hnangv nor. Eix leiz naaic hnangv nor yiem Janx-Gikc waac, dorh yietc kuaaiv zeiv daaih faapv jienv ga'ndiev. Mbuoqc nyei eix leiz naaic hnangv nor. Bide gorngv benx, mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx nyei mienh, mbuo oix zuqc mbuoqc hungh jaa jien fouv. Mbuo zuqc ginv yiem ninh mbuo ga'ndiev orqc. Zoux, mv daan hnangv, ninh yaac gorngv taux mbuo zoux nouh nyei mienh oix zuqc ginv yiem gong-ziouv nyei ga'ndiev. Zoux auv nyei mienh oix zuqc ginv yiem nqox nyei ga'ndiev. Mienh lunx mienh oix zuqc ginv yiem mienh gox mienh nyei ga'ndiev. Naaiv mbuo buatc taux mbuoqc naaic eix leiz hnangv nor, yiem Bide Sou nor mbuo buatc mengh nyei, Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 13 yiemc, da'nyeic zaang 18 yiemc, da'faam zaang da'yietv yiemc, da'hmz zaang da'hmz yiemc, gorngv taux mbuoqc nyei jauv hnangv nor nyei. Naaiv hnangv zoux baeng nyei mienh mbuoqc baeng-bieiv nor orqc. Se gorngv meih mingh ginv zoux baeng, meih zuqc mbuoqc ninh mbuo baeng-bieiv. Zoux fu'jueiv mienh mbuo zuqc mbuoqc domh mienh. Zoux gong nyei mienh zuqc mbuoqc gong-ziouv orqc, weic zuqc mbuo ginv mingh zoux norm dorngx gong. Zoux auv nyei mienh mbuo zuqc ginv mbuoqc mbuo nyei nqox, weic zuqc mbuo ginv longc dauh mienh zoux mbuo nyei nqox. Mbuoqc se benx ginv orqc. Mbuoqc joux waac naaic, mbuoqc se benx ginv yiem hatc maaz ga'ndiev. Maaih eix leiz gorngv mbuo mbuoqc se mbuo nyiemc ganh zoux faix, mbuo ginv yiem mienh nyei hatc maaz ga'ndiev. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, mbuo mv maaih mienh haih aapv duqv mienh mbuoqc. Mbuo mv haih aapv mbuo nyei auv mbuoqc, mbuo mv haih gapv aapv zoux gong nyei mienh mbuoqc. Mv baac mbuoqc nyei mienh naaic ninh mbuo zuqc ginv weic zuqc mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Yesu mienh horpc zuqc longx, horpc zuqc benx longx jiex nyei baeqc fingx, mbuoqc hungh jaa jien fouv. Hungh diex naaic ninh zoux hlo nyei mienh oc, ninh hatc naaic mbuo buatc taux hatc maaz naaic yiem Tin-Hungh daaih. Sorng mbuo doqc Lomaa Sou 13 zaang naaic mbuo buatc mengh nyei. Weic Yesu mienh mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx yiem naaiv baamh gen mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Yie mbuo mbuoqc Tin-Hungh liepc nyei hungh jaa jien fouv. Yie zieqv duqv gorngv hungh jaa jien fouv naaic mv fih hnangv. Hnangv Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo nyei hungh diex jien fouv, mbuo nyei saengv, mbuo nyei nquenc naaic jien fouv mv fih hnangv. Naaiv mv baac mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo zuqc hiuv duqv oc. Ging-Sou hnangv heuc mbuo zuqc mbuoqc ninh mbuo, mbuo oix zuqc mbuoqc ninh mbuo nyei gong-mengh. Mbuo zuqc taaih ninh mbuo nyei gong-mengh oc, ninh mbuo nyei office, Janx nyei waac gorngv oc, ninh mbuo title. Meiv Guoqv gorngv president, mbuo taaih ninh mbuo zoux hungh nyei mienh. Camv nyei oc, deix baav ninh mbuo zoux hungh waaic fai ni, zoux mbuo nyei zungx waaic fai ni, mbuo mv haih taaih dauh mienh, mbuo mv buatc caux dauh mienh, mbuo mv a'hneiv dauh mienh nyei, mv baac mbuo zuqc taaih dongh ninh mbuo nyei gong-mengh. Hnangv naaic maaih eix leiz Ging-Sou heuc mbuo zoux haaix nyungc, zuqc daux gaux weic ninh mbuo. Hnangv mbuo jiex daaih mbuo nyei hungh oc, maaih deix baav hungh mv yaauc nyei hungh, bouc zuiz bouc waaic nyei sic. Mv baac mbuo zuqc daux gaux weic mbuo nyei hungh. Hungh jaa waaic nyei deic-bung oc, waaic nyei mienh zoux jien fouv. Yesu mienh oc, yaac haih yiem norm deic-bung nyei, weic zuqc mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mbuo mv zeiz zoux norm deic-bung nyei baeqc fingx. Mv gunv gorngv mbuo yiem Meiv Guoqv hnangv norm baav deic-bung naaic, hungh jaa gengh zeix sienx Tin-Hungh nyei mienh, hoic sienx Tin-Hungh mienh, daix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou buangv nzengc nyungc zeiv oc. Ndaa^ni^en mbuo zuqc ninh mbuo win-wangv zorqv ninh mbuo mingh zoux nouh. Ninh mbuo hnangv naaiv zoux, ninh mbuo doix-dekc ninh mbuo hungh jaa fai oc? Ninh mbuo gorngv hungh jaa heuc ninh mbuo nyanc mv deix ga'naaiv dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo mv haih nyanc naaic. Hungh jaa gorngv heuc ninh mbuo gueic njiec baaix mv deix zienh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv haih zoux naaic. Haaix nyungc dorngc Tin-Hungh nyei ninh mbuo mv zoux, mv baac mv dorngc Tin-Hungh nyei deix ninh mbuo zoux. Mbuo buatc hungh jaa yiem naaic ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh oc. Mbaa^mbi^lon Zingh ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo ceng taux Tin-Hungh, Ndaa^ni^en nyei Tin-Hungh caux ninh doic Tin-Hungh. Fih hnangv nyei mv daan hnangv mbuo buatc yiem Gong-Zoh Sou Bide ganh zoux nyungc zeiv oc. Hungh jaa waaic oc, zanc-zanc mborqv ninh mbuo, zorqv ninh mbuo wuonx, zorqv ninh mbuo wuonx, mborqv ninh mbuo oc. Heuc ninh mbuo mv duqv mingh zunh kuv fienx mbuox mienh, mv duqv mbuox mienh taux Yesu jauv. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo mv haih muangx mbuo, mv mbuox mienh taux Yesu jauv. Yie mbuo zuqc muangx Tin-Hungh, mv zeiz mv muangx mbuo. Weic zuqc ninh mbuo hungh jaa heuc ninh mbuo zoux nyei doix-dekc Tin-Hungh. Se gorngv hungh jaa heuc mbuo zoux nyei doix-dekc Tin-Hungh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mbuo buatc oc, yiem Baulo nyei maengc mbuo buatc nyei oc, hungh jaa jien fouv mv naaic haaix nyungc, mv naaic haaix nyungc gorn-baengx. Goiv zorqv ninh mingh wuonx jienv loh, goiv zorqv ninh mingh mborqv. Liuz nqa'haav hiuv duqv gorngv, o, ninh benx Lomaa nyei baeqc fingx, hungh jaa gamh nziex gorngv fungc aqv, sin zinx jienv yiem aqv. Mv baac ninh hnangv naaiv zoux, guangc ninh mbuo zuiz, mborqv ninh nyei mienh, wuonx ninh nyei mienh, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, dorh ninh mingh nyei biauv corc tengx ninh nzaaux ninh. Mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic hnangv haaix nor oc. Naaiv fih hnangv nyei oc, Tin-Hungh oc, ninh liepc maaih jienv gong-mengh. Mv gunv zoux gong nyei dongh deix mengh naaic, ninh mbuo zoux daaih mv horpc Tin-Hungh. Mv baac mbuo mbuoqc norm, mbuo mbuoqc ninh mbuo nyei office. Ih jaax mbuo buatc hungh jaa hoic nyei deic-bung, buatc jiu-baang oc. Naaiv zorqv mbuo zaah Ging-Sou mienh mbuo buatc haaix norm deic-bung hungh jaa jaa hoic jiex sienx Yesu mienh. Norm deic-bung nyei sienx Yesu mienh gauh wangc siangx, gauh wuonv, gauh sienx duqv mengh, gauh sienx duqv cing, gauh sienx duqv dingc. Mv baac se gorngv haaix norm deic-bung oc, hungh jaa bungx nqoi gorx sueih binc mienh zoux oc, mbuo buatc yiem wuov deic-bung sienx Yesu nyei mienh jiu-baang buatc gauh hei, gauh mau, gauh tuix bouc. Mv gunv ninh mbuo sienx haaix lauh baac, weic zuqc ninh mbuo mv zuqc sinx, ninh mbuo mv zuqc seix, mv zuqc ziex nyungc sinx ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv hungh jaa jien fouv heuc mbuo, hatc mbuo zoux nyei doix-dekc Ging-Sou, zoux nyei doix-dekc Ging-Sou, zoux dorngc Ging-Sou nor, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv mbuo zuqc hnangv nor zoux nyei. Mbuo zuqc muangx hungh jaa jien fouv hnangv mbuo nyei jiu-baang zinh ndaangc nor. Hungh jaa gorngv heuc mbuo mv duqv gapv zunv, mbuo zuqc gapv zunv buoqc zaangc nyei, weic zuqc Ging-Sou heuc mbuo gapv zunv. Mv baac hungh jaa gorngv heuc mbuo zueiz leih doic go deix, heuc mbuo fioux mbuo nyei dorngx haaix maaih baengc ziex ziex nyungc, mbuo ei nzengc deix. Naaic mbuo hnangv nor mbuo ei nyei. Se gorngv dorngc Ging-Sou nyei waac naaic, mbuo zuqc muangx hungh jaa jien fouv nyei. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv hungh jaa zoux nyei mv doix-diuc Ging-Sou, mbuo zuqc muangx Ging-Sou. Mv baac se gorngv ninh mbuo doix zoux nyei sic naaic zuqc nyei, mbuo zuqc muangx. Ninh gorngv Ging-Sou zoux nyei gong naaic horpc zuqc dingc zoux dorngc nyei mienh, mv baac horpc zuqc ceng zoux horpc nyei mienh. Yesu mienh mv gunv gorngv mbuo hnangv haaix nor zoux horpc Tin-Hungh, Yesu mienh mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa jien fouv yietc nyungc jienv nyei. Mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei gong hnangv nor, mv baac maaih deix hungh jaa mv zeiz hnangv nor. Maaih deix hungh jaa ninh mbuo hoic zoux longx nyei mienh, liuz bouc zoux waaic nyei mienh. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv nor ziangx. Se gorngv ninh mbuo zorqv mbuo sienx Yesu mienh mingh ding daic fai zorqv sienx Yesu mienh mingh buov zoux douz fai zorqv mingh bun sienh ngaatc fai orqc, mbuo hnangv nor zoux. Mv deix Ging-Sou naaiv fiev taux bun ninh mbuo hnangv nor nyei, heuc ninh mbuo zuqc mbuoqc. Mv zeiz gorngv heuc ninh mbuo doix-dekc. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc cuotv ndau mingh zoux faanv lunc nyei sic orqc. Mbuo buatc taux mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh nor, mbuo buatc maaih Janx maaih ziex nyungc cuotv ndau mingh buov dorngx fai faanv lunc ziex nyungc, mv baac mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv zoux naaic. Mbuo daux gaux weic ninh mbuo, mbuo mbuoqc ninh mbuo zoux nyei sic. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, maaih deix zoux cuotv sic hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, mbuo sienx Yesu mienh yiem Lomaa Sou 13 zaang ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, Lomaa Sou 13 zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc, yie doqc ndaauv deix bun muangx gorngv, dauh dauh oix zuqc muangx hungh jaa, weic zuqc maiv maaih haaix nyungc hungh lingc maiv zeiz Tin-Hungh liepc daaih. Ih zanc zoux jien maaih lingc nyei mienh se Tin-Hungh liepc daaih. Hnangv naaic, haaix dauh ngaengc hungh jaa nyei waac, wuov dauh ngaengc Tin-Hungh liepc daaih nyei lingc. Ngaengc hungh jaa wuov deix oix zuqc dingc zuiz. Zoux kuv sic nyei mienh maiv zuqc gamh nziex hungh jaa. Se dongh zoux orqv sic nyei mienh zuqc gamh nziex hnangv. Meih oix maaih hnyouv maiv gamh nziex maaih lingc gunv wuov deix fai? Oix zuqc zoux kuv sic cingx maiv gamh nziex, ninh mbuo ziouc ceng meih. Weic zuqc zoux jien fouv nyei mienh zoux Tin-Hungh nyei bou se tengx meih duqv longx. Se gorngv meih zoux orqv sic, oix zuqc gamh nziex jien fouv, weic zuqc ninh mbuo za'gengh maaih lingc dingc meih nyei zuiz. Ninh zoux Tin-Hungh nyei bou tengx Tin-Hungh jaauv win zuqc zoux orqv nyei mienh. Hnangv naaiv mbuo buatc nqaengc gorqv. Daaih mv gunv gorngv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, hnangv yiem mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung nor, se gorngv mbuo daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mbuo maaih jienv lingc, maaih jienv leiz, maaih jienv sou, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mv baac se gorngv mbuo nimc bieqc deic-bung nor, wuov zanc mbuo gamh nziex oc. Mbuo buatc Janx zorqv mienh nyei Janx nor, mbuo zoux longx nyei mienh mbuo mv zuqc gamh nziex. Mv baac zorqv mbuo zoux waaic mienh nor, buatc mienh nor mbuo gamh nziex sin zitc aqv. Mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv nyei mengh nyei bun mbuo hnangv naaiv. Horpc zuqc dingc zoux dorngc nyei wuov deix, horpc zuqc ceng zoux horpc wuov deix. Hungh jaa jien fouv nyei gong naaic hnangv nor. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh mv gunv gorngv deix baav hungh jaa mv ginv hnangv nor zoux oc, mv baac mbuo mbuoqc mbuo taaih ninh mbuo nyei office, ninh mbuo nyei gong-mengh weic zuqc Tin-Hungh liepc daaih. Maaih deix mienh gorngv hnangv naaic waaic nyei hungh jaa yaac Tin-Hungh liepc daaih. Tin-Hungh bun qangx deix waaic nyei mienh daaih zoux ziex nyungc. Mbuo mangc zorqv mbuo doqc Ging-Sou mienh, mbuo muangx Ging-Sou mienh, yiem loz-ngaengc waac naaic mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh zoux zuiz. Tin-Hungh bun waaic jiex nyei fingx, gauh waaic deix I^saa^laa^en Mienh nyei fingx, mingh mborqv ninh mbuo, mingh dingc ninh mbuo zuiz, mingh zorqv ninh mbuo mingh zoux nouh, weic zuqc ninh mbuo mv muangx waac. Tin-Hungh haih gunv jienv haih longc mv deix daaih mborqv njaaux baeqc fingx nyei. Zorqv mbuo yiem naaiv mbuo buatc, mbuo doqc loz-ngaengc waac mienh mbuo buatc nyei oc, hungh zoux nongx buatc baeqc fingx duqv njien-youh camx baav. Hungh zoux waaic oc, buatc baeqc fingx caux jienv zoux waaic. Yiem I^saa^laa^en Deic-Bung naaic mbuo buatc hnangv nor oc. Liuz mbuo buatc maaih 12 fingx mienh, zoux mingh zoux daaih maaih nduqc fingx, maaih nduqc guanh mienh dongh ninh mbuo gan longx hnangv, wuov deix zungv zoux waaic nzengc. Mbuo buatc taux nqaengc nyei yiem naaiv Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 15 yiemc taux 16 gorngv, Tin-Hungh nyei za'eix se oix meih mbuo zoux kuv sic, dangv jienv hngongx nyei mienh gorngv nyei pa'li pa'laaix waac. Meih mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh oix zuqc hnangv bungx nqoi nyei mienh yiem, mv baac maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz zoux haaix nyungc waaic sic. Oix zuqc ziangh jienv zoux Tin-Hungh nyei nouh. Tin-Hungh nyei za'eix se yiem Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Tin-Hungh nyei za'eix biux mengh yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Bide gorngv Tin-Hungh nyei za'eix naaic oix mbuo zoux kuv sic, dangv jienv hngongx nyei mienh gorngv nyei pa'li pa'laaix waac. Dongh mienh daanh mbuo nyei jauv nyei, mv dungx zoux haaix nyungc bun mienh daanh mbuo. Se gorngv meih mbuo haiz mienh zoux, mienh gorngv pa'li pa'laaix waac, mbuo zuqc zoux kuv sic dangv jienv ninh mbuo. Mv daaih gorngv zoux kuv sic haaix nzunc baav mbuo zuqc longc nzuih gorngv dangv jienv nyei orqc. Mbuo haiz maaih deix mienh orqc, ih jaax hnoi naaic gengh maaih mienh camv gorx gorngv pa'li pa'laaix nyei waac. Weic zuqc mbuo maaih jiu tong nyei jaa-sic bun qangx mbuo gorngv nyei waac, mv daaih gorngv gorngv daaih mingh gauh go, mv baac mbuo yaac gorngv daaih mingh aengx siou duqv gauh lauh. Hnangv nor naaic gengh bun mienh maaih qangx gorngv ziex nyungc pa'li pa'laaix waac. Hnangv yie gorngv lorqc, maaih deix mbuo sienx Yesu mienh orqc, hnangv yie gorngv longc koux hopv zuqc mbuo nor, mienv longc koux kuangx jienv, jiez korngc kuangx zuqc mbuo nor. Mbuo haaix dauh maaih naaiv jaa-sic, maaih deix maaih jaa-sic faix, maaih deix jaa-sic hlo orqc. Maaih deix mienh longc jaa-sic muangx doz. ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Maaih deix mienh oc, mv daan gorngv muangx douz hnangv, mbuo muangx taux, muangx Tin-Hungh hnangv nor gorngv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac maaih deix mienh longc deix jaa-sic mingh muangx gouv. Ninh mbuo muangx mienh gorngv gouv, loz-hnoi gouv, mv zien jauv, mbuo haiz 10 dauh mienh gorngv 10 nyungc gouv. Mv baac ninh mbuo muangx duqv jienh gorx, zoux mv deix gouv zoux ninh mbuo hnyouv lunc nzengc. Weic zuqc ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac oc. Dongh zien leiz, ziangh maengc, zien jauv, mv baac ninh mbuo dorh ziex nyungc. Maaih ziex nyungc nyei, ninh gorngv taux gorngv weic maaih jiu tong jaa-sic ziex nyungc nyei. Ih zanc mienh gorngv ziex nyungc pli pa'laaix waac. Yiem naaiv seix zaangc nor mbuo haih zipv muangx nyei, mbuo muangx mienh gorngv Tin-Hungh nyei waac, fai mbuo mv oix muangx Tin-Hungh waac. Yiem daauh doic mienh, ninh mbuo muangx Tin-Hungh gorngv nyei waac nyanc mv zungh biouv mbuo daic. Muangx mienh gorngv nyanc liuz mv daic, mbuo ginv muangx. Weic zuqc Aa^ndam mbuo hnangv nor ginv liuz hoic taux ih zanc. Mbuo hnangv haaix nor zoux kuv sic dangv jienv mienh hngongx mienh gorngv nyei pli pa'laaix waac? Bide gorngv mbuo zuqc zoux kuv sic dangv jienv mienh gorngv pli pa'laaix nyei waac. Bide gorngv oc, kungx zoux longx nyei sic bun mienh mv maaih dorngx daanh. Aa, ninh gorngv maaih mienh daanh meih, mv baac mbuo zuqc zoux longx nyei sic bun mienh mv duqv dorngx daanh meih. Ninh gorngv heuc mbuo zuqc zoux kuv sic dangv jienv bun mienh gorngv pli pa'laaix nyei sic. Zoux longx, zoux kuv sic. Naaiv Janx-Gikc waac nor gorngv daaih naaiv gauh nqaengc oc. Janx-Gikc waac gorngv meih zoux kuv sic guon jienv mienh nzuih. Guon jienv mienh nzuih naaic, wuov mbuo buatc taux oc, hnangv saeng-kuv nor, saeng-kuv naaic ninh mbuo zorqv hieqv fapv jienv ninh mbuo nzuih nor bun ninh mbuo zuqc muangx waac wuov, dongh joux waac. Zorqv hieqv fapv jienv meih nzuih. Ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo zuqc zoux sic daaih bun mienh fapv jienv ninh mbuo nzuih. Zoux longx, zoux kuv sic guon jienv mienh nzuih. Mienh daanh nor, ninh mbuo gorngv nyei mv zien. Maaih eix leiz gorngv hnangv nor nyei. Mbuo zuqc zoux mbuo nyei sic daaih dangv jienv ninh mbuo zoux hngongx nyei sic. Ninh mbuo gorngv naaic mv zien mi'aqv. Ninh mbuo gorngv naaic pli pa'laaix hnangv, mv zeiz zien taux nyei maengc. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mienh daanh taux meih maengc mv baac weic zuqc meih ziangh ei jienv Ging-Sou nor, ninh mbuo daanh taux naaic, ninh mbuo gorngv naaic pli pa'laaix nyei waac hnangv, mv zeiz zien taux meih nyei maengc. Tin-Hungh nyei za'eix se oix mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh, mv zeiz bungx nqoi daaih zoux waaic sic, mv baac mv zeiz bungx nqoi daaih zoux zuiz, mv baac bungx nqoi daaih zoux Tin-Hungh nyei nouh. Mbuo zinh ndaangc zoux zuiz zoux mienv nyei nouh, mbuo sienx Yesu daaih zanc mbuo zoux Tin-Hungh nyei nouh. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Mbuo zuqc ziangh jienv zoux Tin-Hungh nyei nouh. Maaih eix leiz gorngv zoux nouh mienh joux waac fangx bun mbuo gorngv maaih eix leiz gorngv mbuoqc. Zinh ndaangc naaic mbuo mbuoqc mienv, mbuo muangx zuiz. Mv baac ih zanc mbuo muangx Tin-Hungh, mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Naaiv Da'yietv Ko^lin^to Sou 2 zaang 22 yiemc, 8 zaang 9 yiemc, Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou 3 zaang 7 yiemc taux 10 yiemc gorngv taux mbuo mbuoqc Tin-Hungh, zoux ninh nyei nouh. Baulo gorngv, Yie Baulo zoux Yesu Giduc nyei bou. Janx-Gikc waac gorngv naaic benx doulos, benx aiv jiex nyei nouh. Baulo ninh se gorngv, Yie benx Tin-Hungh nyei nouh, benx Tin-Hungh nyei bou. Naaiv naaiv bun mbuo mangc taux mbuo naaic mv gauh horpc zuqc zoux ninh nyei bou fai? Da'yietv Bide Sou 2 zaang 7 yiemc gorngv, Oix zuqc taaih dauh dauh mienh. Oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei mienh nyei gorx-youz. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, yaac oix zuqc taaih hungh diex. Mv deix biei nyungc gorngv taux mbuoqc, gorngv taux nyiemc ganh zoux faix. Bide mbuox tin-dorngh nyei baeqc fingx, Yesu mienh zoux biei nyungc. Setv mueiz yiem naaiv liemh mv yiemc Ging-Sou. Ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, zorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mbuoqc hungh jaa nyei mienh, mv deix biei nyungc naaiv mbuo zuqc zoux. Ninh gorngv oix zuqc taaih dauh dauh mienh, fai gorngv taaih yietc zungv mienh. Zien nyei oc, nzunc baav naaic mbuo mv haih taaih ninh mbuo gorngv nyei waac. Mbuo mv haih taaih ninh mbuo zoux nyei sic, weic zuqc ninh mbuo zoux waaic zoux orqv nyei oc. Ninh mbuo gorngv nyei, zoux ziex nyungc nyei, mbuo mv haih taaih ninh mbuo nyei gorngv nyei, mv haih taaih ninh mbuo zoux nyei. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc taaih dauh dauh mienh naaic hnangv haaix nor. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv haih taaih ninh mbuo gorngv nyei, mv haih taaih ninh mbuo zoux nyei. Mbuo mv haih taaih ninh mbuo ziangh nyei maengc. Mv baac Ging-Sou gorngv, mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv oc, mouz laanh mienh benx Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Mv gunv zoux hungh, zoux zungx, zoux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo taaih dauh dauh mienh naaic weic zuqc hnyouv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Yesu daic weic ninh mbuo. Mv gunv gorngv ninh mbuo mv gaengh zieqv duqv Yesu, mv gunv gorngv ninh mbuo mv gaengh zipv Yesu zoux Ziouv, mv baac mbuo taaih ninh mbuo. Weic naaiv mbuo buangh zuqc mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, mv baac mbuo taaih ninh mbuo weic zuqc hnyouv taaih ninh mv zeiz gorngv mbuo zoux, mbuo mienh nor maaih camv mienh mbuo taaih ninh mbuo zoux dorngc, mv baac mv nyungc taaih nor mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyei jaax-zinh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Nzunc baav hnangv yie gorngv nor, jien fouv mbuo nyei hungh, hnangv yiem mbuo nyei deic-bung oc, yiem mbuo nyei saengv oc, mbuo nyei jien fouv naaic nyungc-nyungc zoux waaic nyei sic. Mv baac mbuo taaih ninh nyei gong-hoc, weic zuqc Tin-Hungh liepc hungh jaa daaih. Mbuo buatc zuqc ninh mbuo naaic, mbuo taaih ninh mbuo naaic weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mv zeiz gorngv ninh mbuo taaih ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo cuotv nyei lingc mv zeiz. Mv baac mbuo taaih dauh mienh weic zuqc naaic Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Hnangv nor mbuo haih taaih mienh nyei oc. Mv zeiz gorngv mbuo buatc caux ninh mbuo zoux nyei sic, mv zeiz gorngv mbuo a'hneiv ninh mbuo zoux nyei sic, mv baac mbuo haih taaih nyei. Naaiv yietc nyungc camv nyei mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hoqc taux naaiv kang oc. Da'nyeic nyungc ninh gorngv oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Sienx Yesu mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo laanh hnamv laanh benx mbiuv gorngv daaih gorngv mbuo benx Yesu sai-gorx. Yesu gorngv mienh hiuv duqv mbuo zoux nyei sai-gorx weic zuqc mbuo laanh hnamv laanh. Yie bun diuh siang-lingc weic mbuo, meih mbuo zuqc laanh hnamv laanh, hnamv sienx Yesu nyei mienh. Hnangv yie gorngv nor, duqv gorngv taux gorngv hnangv yie gorngv nor, naaiv nyungc bun mbuo oix zuqc hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Da'faam nyungc oc, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mv nyungc gamh nziex naaiv oc, mv zeiz gamh nziex maiv doic, mv baac gamh nziex taaih, gamh nziex mbuoqc horngh. Ninh mbuo gamh nziex ninh mbuo mbuoqc horngh Tin-Hungh hnangv 1 Bide Sou 1 zaang 17 yiemc nor mbuo buatc, mbuo gamh nziex Tin-Hungh se gorngv mbuo taaih ninh, mbuo mbuoqc ninh zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo ziangh oc weic Ziouv duqv njang-laangc. Mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc? Yiem mbuo maengc mbuo gamh nziex Tin-Hungh naaic, mbuo gorngv mbuo mv oix zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo mangc gaax haaix nyungc mbuo zoux naaic haih dorngc Tin-Hungh nyei. Sorng mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc yienc. Mbuo mv oix zoux haaix nyungc daaih bun Tin-Hungh mv horpc hnyouv. Mbuo mv oix zoux haaix nyungc daaih bun mienh haih daanh Tin-Hungh nyei mengh, Tin-Hungh nyei mbuox. Gorngv naaic sienx Yesu mienh naaiv, mbuo mv oix hnangv nor. Maaih mienh mv oix mbuo nyei, mv baac ninh mbuo daaih taux mbuo zoux nyei fai? Daaih taux mbuo ziangh nyei fai? Fai ninh mbuo daaih nyei naaic zuqc nyei taux mbuo nyei maengc? Taaih gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz gamh nziex maiv doic. Mv baac mbuo gamh nziex mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, gamh nziex mbuo mv zoux horpc Tin-Hungh hnyouv. Hnangv naaic oc, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, mbuo naaic gaax, naaiv horpc nyei Zaangc Diex nyei hnyouv nyei fai? Hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo nyei fu'jueiv mv zeiz gorngv gamh nziex mbuo maiv doic mbuo, mv baac ninh mbuo gamh nziex mv haih zoux horpc mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo oix zoux horpc mbuo nyei hnyouv. Mouz laanh fu'jueiv mienh, mv gunv ndaaih haaix gox, ndaaih haaix gox, ndaaih haaix hlo oc, ninh mbuo oix zoux horpc ninh domh mienh nyei hnyouv nyei. Ninh mbuo oix muangx ninh die ninh maa mbuo gorngv longx haic nyei dorn, longx haic nyei sieqv nyei yiem ninh mbuo maengc naaic. Zorngv mbuo mv duqv jiex meih die meih maa mbuo gorngv naaic mbuox mbuo oc, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo haiz maaih nyungc kungx-kungx nor, lorh lorz nor, mbuo mv duqv naaic. Tin-Hungh zoux nyungc zeiv oc, Tin-Hungh gorngv, naaiv nyei dorn hnamv yie a'hneiv haic ninh. Tin-Hungh zoux nyungc zeiv oc, weic zuqc Tin-Hungh zoux haaix nyungc gorngv mbui cuotv daaih, gorngv taux ninh dorn ziouc wuom leiz coc, bun mbuo buatc taux, mbuo zuotc taux oc. Mbuo mouz laanh mienh aah, mbuo maaih nyungc ngorc taux gorngv mbuo oix zoux bun mbuo nyei die a'hneiv, zoux mbuo tin-dorngh Diex a'hneiv. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh, maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh, oix mbuoqc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Da'feix nyungc ninh gorngv oix zuqc taaih hungh diex. Ninh gorngv taaih hungh diex, zuiz-mienh. Mbuo zuiz-mienh aah, mbuo mv haih taaih hungh diex. Mv baac mbuo buatc taux corc mbuo mv taaih Tin-Hungh ndaangc. Mbuo zuiz-mienh aah, mbuo mv haih taaih hungh diex dongh waaic nyei orqc. Corc mbuo mv taaih cing-nzengc nyei tin-dorngh Diex. Mv baac corc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo taaih tin-dorngh Diex, baamh gen nyei hungh diex. Mv gunv gorngv mv dunh yunh mv baac mbuo taaih weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih, weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo taaih ninh mbuo. Naaiv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic fai ninh mbuo nyei maengc, mbuo a'hneiv fai hnangv nor orqc. Nzunc baav naaic mbuo buatc nyei, mbuo mv haih taaih ninh mbuo gorngv nyei waac, mbuo mv haih taaih ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo nyei lingc, ninh mbuo leiz, mbuo mv haih taaih ninh mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo haih taaih ninh mbuo weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo taaih. Taaih ninh mbuo nyei gong-hoc, gong-mengh, ninh mbuo nyei office. Yesu mienh mbuo haih yiem nyungc-nyungc setv-setv nzangc-nzangc lungh ndiev. Mv gunv haaix norm deic-bung aqv baac, zien sienx Yesu mienh haih yiem nzengc norm-norm deic-bung. Norm-norm deic-bung naaic weic mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx, mbuo yiem caamx baav hnangv. Mbuo mv zeiz yietc liuz yiem naaic. Mv gunv norm deic-bung ndongc haaix mv benx, maaih mienh mbuo gorngv, O, yiem ganh norm guoqv kouv haic, yiem norm guoqv gauh njien-youh deix. Haaix norm guoqv baac maaih kouv fih hnangv, maaih njien-youh fih hnangv nyei, zoqc deix camv deix hnangv. Yiem naaiv deic-bung mbuo laaic duqv maaih njien-youh camv nor. Yiem naaiv deic-bung mbuo oix gormv norm biauv orqc, oix gormv norm buoqc zaangc dorngx. Mbuo zorqv gorx sou hungh jaa ziex nyungc hoic gorx mbuo mv haih zoux mv jiex. Yiem ganh norm deic-bung orqc, ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh, ninh mbuo oix gormv buoqc zaangc dorngx, ninh mbuo daaih zoux duqv mi'aqv. Hungh hec nyei zoux, yaac zaanc gormv fungc aqv. Mv zeiz hnangv mbuo naaiv nor orqc. Zoux mbuo buatc taux maaih ziex nyungc norm baav dorngx orqc, yiem diex norm guoqv orqc, ninh mbuo oix nyanc haaix nyungc buangv nzengc. Yiem mbuo deic-bung orqc, mbuo ngorc gormv fungc aqv. Ih caamx mbuo ngorc gorx mbiaec, mbuo mv buatc mingh haaix ndau ga'gaeqv duqv deix mbiaec nyanc. Mbuo ngorc gorx nqimh zueiz, mv zeiz gorngv maaih haaix ndau maaih nqimh zueiz taux mingh gaeqv duqv nyanc. Mv baac yiem dieh norm guoqv orqc, ninh mbuo ngorc gorngv dongh mbuo maaih nyei fai orqc? Mbuo maaih camv gorx. Ninh mbuo deic-bung maaih camv gorx. Yietc norm deic-bung maaih yietc nyungc nyei. Yie gorngv nyei eix leiz se orqc, se gorngv mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv gorngv mbuo yiem haaix setv haaix nzangh haaix norm deic-bung, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih yiem duqv nyei, weic zuqc mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo yiem caamx baav hnangv. Norm baamh gen mbuo yiem mv lauh, mbuo nyei biauv gengh yiem tin-dorngh. Ih hnoi mbuo hoqc nyei orqc, sienx Yesu mienh yiem baamh gen zoux ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv mienh. Meih mbuo naaic benx kaeqv mienh hnangv orqc, zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx nyei mienh. Mbuo yiem mv sienx Tin-Hungh mienh nyei mbu'ndongx, oix zuqc zoux longx nyei sic, zoux kuv nyei sic, bun ninh mbuo maiv dorngx daanh mbuo. Mbuo hnamv daaih se gorngv mbuo jiu-baang orqc, mbuo zoux cing-nzengc nyei, mv zoux mv zuotc dongh baamh gen nyei sic, liuz bun mienh maiv dorngx daanh naaic, mbuo hnangv nor zingh ginx zungv hnangv Baulo gorngv mbuox Lomaa Zingh nor, yie mbuo mingh taux ndau zunh kuv fienx, mienh haiz daaih gorngv taux gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei. Mbuo nyei zorng-zengx, mbuo nyei zingh ginx gauh mbui jiex dongh mienh gorngv nyei waac. Maiv sienx nyei baamh mienh, mbuo maaih mv sienx nyei baamh mienh, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei laangz zong doic, zanc-zanc mangc jienv sienx Yesu nyei mienh nyei. Mbuo mv gunv gorngv mbuo mv hnamv taux naaiv mv baac hnangv nor nyei. Mbuo nyei muoz-doic naaic, ninh mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mangc jienv mbuo nyei, mangc jienv mbuo hmuangv doic, mangc jienv mbuo i hmuangv, mangc jienv mbuo fu'jueiv, mangc jienv ziex nyungc nyei. Laangz zong doic hnangv nor nyei. Mv dungx zoux haaix nyungc daaih bun ninh mbuo maaih qangx daanh, fai zoux sic bun ninh mbuo daanh orqc. Ging-Sou gorngv taux mbuo zoux auv nyei mienh orqc, Ging-Sou gorngv taux mbuoqc wuov orqc, mienh zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei. Mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nyei muoz-doic, ziepc cetv doic, mbuo nyei muoz-doic ninh mangc jienv, dauh mienh ninh gorngv ninh zoux auv, Ging-Sou gorngv heuc zoux auv mienh mbuoqc ganh nyei nqox, ninh mbuo mbuoqc nyei fai? Ging-Sou gorngv, o, zoux nqox mienh hnamv ninh mbuo auv, ninh mbuo hnamv nyei fai? Mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo zanc-zanc mangc jienv mbuo muoz-doic, ziepc cetv laangz zong doic, hmuangv doic, ninh mbuo mangc jienv deix nyei. Hnangv naaic mbuo mv duqv zoux daaih bun ninh mbuo gorngv, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv baac daaih buatc caux mbuo fih hnangv nyei, mv buatc ganh nyungc, fai buatc gauh kouv deix. Se gorngv mbuo zoux kuv sic zuqc mienh daanh, mv baac oix zuqc bun mienh daanh nyei mv zien. Maaih leiz gorngv mbuo mv haih gunv duqv mienh daanh nyei jauv, mv baac zuqc bun mienh daanh nyei mv zien taux mbuo nyei maengc. Yesu mienh mbuo zuqc ziangh caux zoux dongh tin-dorngh nyei baeqc fingx horpc zuqc zoux nyei. Mv zoux dongh baamh mienh nyei hnyouv hanc, baamh gen nyei hnyouv hanc zoux. Bun mbuo hnangv yie gorngv nor, zorngv mbuo zoux ei jienv baamh gen bun mienh gauh maaih qangx daanh mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, yiem hungh jaa jien-fouv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung, hungh jaa jien-fouv ganh nyungc nyei. Yiem ganh norm deic-bung nyei hungh jaa jien-fouv, ninh mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh liepc hungh jaa jien-fouv daaih. Ninh mbuo mv dunh yunh. Mv gunv gorngv yiem haaix norm deic-bung, hungh jaa jien-fouv maaih deix mv dunh yunh, ninh mbuo zoux sic deix baav doix-dekc Tin-Hungh nyei. Mv baac horpc zuqc mbuoqc, horpc zuqc taaih, deix ninh mbuo zuqc taaih, horpc zuqc mbuoqc nyei. Mbuo mv zeiz zoux benx faanv lunc nyei mienh. Naaiv ninh mbuo buatc taux yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, sienx Yesu mienh mv zeiz faanv lunc nyei mienh. Sienx Yesu mienh baengh orn nyei yiem deic-bung nyei mienh. Bide mbuox sienx Yesu mienh orqc, oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh hnamv mbuo. Yiem maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei mbu'ndongx zoux longx nyei sic, zoux kuv sic, zoux ei Ging-Sou nyei waac, zoux dongh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, bun mv sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, zieqv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, zieqv duqv Tin-Hungh hatc maaz. Yiem hnangv yie gorngv nor, liuz haih dangv jienv deix ninh mbuo gorngv pa'li pa'laaix nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zeiz zoux benx gorngv pa'li pa'laaix nyei waac oc. Mbuo zuqc zoux kuv sic dangv jienv bun ninh mbuo mv gorngv pa'li pa'laaix waac. Mv zeiz gorngv sienx Yesu mienh gorngv pa'li pa'laaix waac. Weic zuqc haaix nyungc oc? Sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc jangx jienv oc. Ging-Sou ninh gorngv hnangv Matv^taai Sou ninh gorngv nor, jouh joux mbuo gorngv nyei henh mbienc waac, mbuo zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh siou jienv mbuo gorngv nyei jouh joux waac nyei. Da'hnangv mbuo niouv cie mbuo maaih ga'naaiv camera siou jienv, yiem biauv mbuo maaih camera siou jienv, yiem naaiv mbuo maaih siou jienv oc. Mbuo nyei maengc naaic Tin-Hungh zanc-zanc siou jienv nyei. Hnangv nor naaic mbuo sienx Yesu mienh mbuo gorngv zien leiz, gorngv zien leiz, ziangh zien kuv fienx nyei maengc. Liuz mbuo zoux kuv sic dangv jienv bun mienh gorngv nyei pa'li pa'laaix nyei sic. Sienx Yesu mienh yiem mv sienx nyei mbu'ndongx, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor ziangh, weic zuqc Ging-Sou ninh mengh nyei mbuox mbuo hnangv nor ziangh. Mbuo mv zuqc cai taux, mv zuqc cai taux mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux sienx Yesu mienh naaic. Zorngv mbuo sienx Yesu ei Ging-Sou nyei mienh naaic, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, meih nyei en gengh longx haic. Zaangc Diex, yie mbuo mv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei baeqc fingx. Mv gunv gorngv yie mbuo a'hneiv gorx maaih ziex dauh benx Meiv Guoqv nyei citizen, mv baac yie mbuo zien nyei citizen naaic yie mbuo tin-dorngh. Yie mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mv gunv gorngv yie mbuo yiem naaiv baamh gen, Benx Meiv Guoqv nyei baeqc fingx gengh maaih ziex nyungc longx nyei, mv baac gauh longx jiex nyei zingh nyeic se benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, duqv caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh, dongh yiem daaih yietc liuz mv zuqc mun, yietc liuz mv zuqc ngorc, yietc liuz mv maaih baengc, yietc liuz mv maaih hoic, yietc liuz mv maaih zuiz nyei dorngx. Yie mbuo gengh hnamv zaaic norm dorngx. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv maaih hoic, maaih zeqc naanc, maaih kuonx naanc, maaih kouv naanc, maaih baengc, maaih ging-borqc, maaih ziex nyungc hoic nyei. Mv baac yie mbuo funx gorngv njien-youh caamx baav nyei dorngx nyei. Mv baac bun yie mbuo mbenc ziangx yie mbuo maengc haih mingh yiem daaih yietc liuz yiem nyei dorngx. Weic naaiv dongh yie mbuo mbenc nyei ziangh hoc, yiem mv caamx naaiv yie mbuo haih buangh zuqc ziex nyungc nyei. Mv baac beiv taux dongh yie mbuo duqv yiem nyei yietc liuz nyei dorngx, naaic gengh maiv dorngx beiv hnangv Baulo gorngv nor. Mingh tin-dorngh nyei jauv gengh hepc nyei, aqc duqv yangh, mienh zoqc nyei yangh nyei. Mingh nyei ziangh hoc kouv nyei, maaih deix mienh lorpc ndorpc, lingh ga'king nyei yangh jienv mingh. Mv baac tov Ziouv baav jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih yangh zaqc, mv mingh zaaix yaac mv mingh mbiaauc, yangh zaqc mv diuh jauv, haih mingh duqv taux dorngx, weic zuqc haih mingh duqv taux dorngx, ninh mbuo taux nyei dorngx gengh hnamv maiv zaaic njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Yesu ganh gorngv ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx, nzuonx daaih dorh yie mbuo, yie mbuo zuov jienv Ziouv nyei ziangh hoc, Zaangc Diex, bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei benx meih nyei baeqc fingx mienh. Hnangv deix mienh zueiz jienv wuov jiex sunx, maaih ziex dauh taux sunx daaih ninh mbuo ei jienv janx nyei lingc, ei jienv janx nyei leiz, ei jienv hungh jaa nyei waac. Ih zanc ninh mbuo duqv taux naaiv daaih. Yaac maaih mienh camv gorngv ninh mbuo taux daaih wuov zanc ninh mbuo bieqc sunx daaih, ninh mbuo mv muangx janx nyei waac. Ninh mbuo mv gorngv zaqc, mv zoux zingx, mv muangx. Ih zanc ninh mbuo zuqc yiem dieh norm dorngx kouv. Zaangc Diex, yie mbuo maengc yiem naaiv baamh gen hnangv nor nyei. Ih zanc yiem naaiv baamh gen yie zuqc diev deix, hnangv yiem sunx zuqc diev deix, diev kouv, diev zueiz, diev hoic. Mv baac bun yie mbuo diev caamx liuz duqv njien-youh douc. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo mangc mv duqv taux norm hnoi. Yie mbuo nyei qiex dangx duqv buangh Ziouv fai Ziouv daaih dorh yie mbuo nyei hnoi, mangc mv duqv taux norm hnoi. Zuov jienv norm hnoi nyei mienh bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei ziangh yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo ziangh nyei naaiv baamh gen bun yie mbuo zoux nyei sic, dongh hungh jaa gorngv nyei jauv, dongh mv doix-dekc Tin-Hungh nyei waac wuov deix, bun yie mbuo gengh mbuoqc hungh jaa jien fouv, bun yie mbuo zoux nyei, bun mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo haih buatc taux gorngv benx Tin-Hungh mienh se ganh nyungc, Tin-Hungh heuc ninh mbuo cuotv daaih nyei mienh. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.